Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Oh, adda ita, Emma. Nakupinkon dagiti kawesta nga aramatenta inton rabii. Sige, sikan ti makaammo, ta innak isagana ti kanenta. Manganta pay sakbay a sumrekta idiay club. Asinoka a kella at asimrek ditoy dagus? Tagtagari. Rummuarka! Rummuarak inton madamdama. Agulimekkayo laeng. Asinoka? Oh, adtoy ti danum. Agyamanak. Dagiti pulis. Agurayka. Sapsapulennaka kadi dagiti pulis? Basta agulimekka. Apay, mister? Asinoka? Apay a kabutengmo ti pulis? Nag-hold up ka kadi? Wenno nagtakawka? Wenno ania? Saan. Apay ngarud nga aglemlemmengka ditoy dagusmi? Dika agdanag. Saankayo a dangran. Agtatakawka kadi? Saan. Ania ngarud ti atrasom kadagiti pulis? Awan. Ay, nakaadayon dagiti pulis. Mabalinkon ti rummuar. Agyamanak iti danum nga impainumyo kaniak. Sige, rummuarakon. Mabiit laeng. Ania ti naganmo? Saanen a nasken nga ibagak. No kasta, awaganka iti Mister Bad. Ania? Nalabit a dakeska a tao. Isu a sapsapulennaka dagiti pulis. Rimmuaren ni Mister Bad, Sharon. Nakigtotak itay. Ta kellaat a simrek ditoy dagusta. Dakes a tao. Isu siguro a sapsapulen ti pulis. Ngem dinata dinangran. Sayang, nataer pay met. Ay, nagpintas dagiti matana. Mingingmingak a naimbag. Adda itaka manen, Emma. Nakakitaka man ngaminen iti nataer. Oh, saan kadi? Nataer daydiay a lalaki. Ngem, sayang met, ta dakes a tao. Isu nga inawagak iti Mister Bad. Ay, sayang nga agpayso ti kinataerna, ta dakes met ti aramidna. Ngem, ania ngata ti inaramidna? Siguro, nag-hold up. Ta apay a sapsapulen ti pulis? Anian? Sayang, nataer pay met ngarud. Ala ketdin, inkan isagana ti taraonta ta mangantan, sakbay a mapanta iti club. O sige, ket ikabilmo aminen iti bag dagiti masapsapulta. Kitaem tapno awan malipatam. O ania, nakabayadkan iti matrikulam? Wen, manang, maudin a semestre daytoy. Nasayaat no kasta. Wen gayam, manang. Kurang ti allowance ko ita. Ngem maalakto diay tangdanko a nakilabada kada Mrs. Lee. Isu pay nga allowance ko. Wen, adingko. Agan-anuska, ha? Dika agdanag, ta agdiskarteak iti pang-allowance mo. Tapno saanka nga agbambannog a makilablabada. Kabaelak, manang. Ala, agan-anuska latta, a. Igaedmo ti panagadalmo para iti masakbayam. Wen, manang. Manang, ania ngata no agtrabahoak met iti restaurant a pagpapaayam? Uray part-time laeng. Ha? Kua, saanen. Imbagak metten kenka a siakon ti makaammo iti masapsapulmo. Saankan nga agtrabaho. Ngem, Basta ti makunak, igaedmo ti agadal, ta para kenka dayta. Ti kayatko, saanka a tumulad kaniak. A high school laeng ti nagpatinggaak. Sika a talaga, manang. Siak lattan ti pampanunotem. Wen a, kayatko a makaturposka iti panagadalmo, adingko. Ket, kumusta ti kabsatmo? Nasayaat met. Naimbag man, ta dina kunaen a sumarungkar ditoy dagusta. Uray ibagana, diak met la kayat. Ammona kadi a maysaka a mannala iti club? Diak imbagbaga kenkuana. Ti imbagak idi a trabaho, ket waitress iti restaurant. Apay a dimo imbaga ti pudno? Saan met a nasken a maammoanna. Ti napateg, makalpas iti panagadalna. Ay, nakasaysayaatka ketdin a kabsatna. Ta awan sabali a pinanunotmo no di ti masakbayanna. Husto ka, Emma. Kayatko nga iti masakbayan, nasayaatto ti biagna. Ngem kasanon no gumura kenka gapu ta mannala ti trabahom? Saankon a pinanunot dayta. Sabagay, mannalaka nga agpayso, ngem agpatingga laeng iti mannala. Saanka met nga agpapairuar. Wen, Emma, agpatinggata laeng iti stage. Saanta nga agpairuar. Uray kaskasano, maprotektaranta ti bagita. Ita la manen a simmangpetka, Orlan. Wen, ngem rummuarak met laeng. Umayak la agpelles. Ania? Ibagam ken ni Vivian, ta labaanna dagiti kawesko. Ay, anakko, dika kadi agsardeng iti madi nga aramidmo? Mangrugikayo manen a kunakon. Kanayonak ngamin nga agdandanag kenka, anakko. Saanka met a pinadakkel a dakes. Mangsapulka iti nasayaat a trabaho tapno natalgedka. Mabiit laeng, ta ikkanka iti kuarta. Imbag la nga igatangyo ken ni Vivian iti bagas. Kasta metten iti sidaenyo. Ken aramaten ni Vivian iti panagadalna. Diak kayat nga awaten no nagtaud iti dakes a wagas, Orlan. Nagadu ketdin nga arteyo, aya? Sige. No dimo kayat nga awaten, saan laeng. Agbalbaliwkan, anakko. Pangngaasim. Saan a kayat nga awaten ni Nanang ti kuarta nga iyaw-awatko kenkuana. Isu nga itedkon kenka. Manong Orlan. Oh. Dimo kadi met kayat nga awaten? Diak koma kayat nga awaten, ngem kasapulak unay ti kuarta. Isu ngarud nga awatem. Ay, ammom kadi no ania ti mariknak? Tunggal malagipka, Manong. Agdanagak. Kanayonak nga agdengngeg iti news iti radio. Ta amangan no maysaka a natiliw gapu iti madi nga aramidmo. Apay ngamin nga agdanagka aya? Oh, adtoy ti kuarta. Awatemon. Usarem iti panagadalmo. Oh, sige, Manong. Manong, apay no mangsapulka laengen iti trabahom? Di uray ania ditan, basta nadalus. Narigat ti agsapul iti trabaho ita. Ala, innakon. Ket ilabam dagiti kawesko tapno adda pagsukatak inton agawidak, ha? Napanen ni Manong Orlan, Nanang. Inawatko lattan ti kuarta nga intedna. Ay, Vivian, anak. Kanayon a madandanaganak ken ni manongmo. Uray siak a, Nanang. Kanayonko a bagbagaan, ngem kapungtotnak. Uray siak, Nanang. Kanayonko met a bagbagaan ni Manong. Ngem saan a dumngeg. Ket idawdawattayo, a sapay la koma ta makaamiris ket agbalbaliwen. Kanayon a kasta ti idawdawatko iti Dios, anak. A sapay la koma ta agbalbaliwen ti kabsatmo. Iti kasta, saanak metten a kanayon nga agdandanag kenkuana. Agdanagak ita, Mario. Agraira man gayamen dagiti agtatakaw, dagiti akyat bahay gang. Oh, sapay awanen kaduata ditoy balay. Sapay agmaymaysaak no dadduma ditoy balay, ta kanayon nga adda mision a papananyo. Mangalatanto iti kaduata ditoy balay. Hardinero ken driver. Ken isuda metten ti agbalin a security guard. Wen, Rita. O, sige. Mangkitaka ngarud iti agbalin a kaduata ditoy balay. Sige, siakon ti makaammo iti dayta. Nasaysayaat met laeng daytay adda mapagtalkan a kaduata. Ta ne, duduata laeng ditoy balay. Oh, kasano, Orlan? Matuloy ti pagnata inton rabii? Wen a, matuloy. Sige. Mapanta ngarud iti club inton rabii. Adu ti chicks idiay. Saan a chicks ti gapuna a mapanta idiay. Ammom dayta. Ah? Wen, ammok dayta. Masapul a makaaduta ita. Dimo kadi kayat ti ag-chicks? Saanen. Ibusenda laeng ti kuarta. Dayta la agkaut iti bulsa ti ammoda. Sabagay, a. Isu a no sumrekta iti club, saanta a panunoten dagiti babbai. Rupat kuarta dagiti babbai iti club. Orlan, kitaem diay agsalsala idiay sango. Wow! Nakamaskara iti sinan kulibangbang. Saan a dayta ti pangituonam iti imatangmo, no di ket mangsapulka ketdi iti mabalinta a pagkuartaan. Kitaem ngamin a naimbag diay dancer. Nagpintas. Imbagak metten kenka a saan a dayta ti pangituonam iti imatangmo. Agguyata ketdi. Bay-am pay laeng dayta pagkuartaan. Ania? Buyaenta dayta dancer dita sango. Wow! Nagseksi. Ngem Diego. Ania ngata ti nagan dayta a dancer? No interesadoka kenkuana, sige. Inkanto makiam-ammo. Saan a siak ti makiam-ammo, no di ket sika. Ta panagkitak, ket agbagaykayo a dua. Mabalin kadi ti makiam-ammo, Miss Dancer? Dakayo kadi tay nakamaskara nga agsalsala idiay sango itay? Saan a dakami. Agurayka. Dayta kaduam. Kasla nakitakon a. Ha? Ha? Uray siak. Kasla nakitkitakayon dita kaduam. Sika tay kellaat a simrek idiay dagusmi. Mister Bad? Ha? Wen, sika nga agpayso. Ania kadi ti pudno a naganmo? Siakon ti sumungbat. Orlan ti nagan toy kaduak. Ket Diego met ti naganko. Ah, no kasta, Orlan ti naganmo? Ngem awaganka latta iti Mister Bad. Mister Bad ti awagmo kenkuana? Apay? Gapu ta dakes. Nagbiddutka. Saan a dakes ni Orlan. Nasayaat a tao dayta. Talaga? Wen met. Mabalin kadi ti makipagayam kadakayo? Sige, apay ketdin a saan? Sige ngarud. Agorderkayo iti kanen wenno inumenyo. Siak ti makaammo iti bayad. O, sige. Siakon ti makaammo nga agorder. Ket dikay agdanag. Bassit laeng ti inumenmi a ladies drink. Isu a dikay agdanag. Saan a dakkel ti magastosyo. Ammoyo, nagtataerkayo. Koma, kas kadakayo ti agbalin a boyfriend mi. Mabalin met a dakami ti agbalin a boyfriendyo. Ngem no siak, diak pay kayat ti maaddaan iti boyfriend. Apay, Sharon? Adda obligasionko iti biag, ket diak kayat ti masinga. Ay na, agpapaadal ngamin iti kabsatna. Isu a kunana nga adda obligasionna. Ah, nagsayaatka gayam a kabsat, Sharon. Ket siak met, kayatko met ti makaurnong. Ngem saanko pay a kayat ti maki-boyfriend. Ta amangan no alaenna ti urnongko. Diak kayaten a maulit ti napasamak kaniak. Linokonaka ti boyfriendmo? Wen, kuarta la gayam ti kayatna kaniak. Nakakaasiak ditoy nga agsalsala dita entablado. Sa ita, intarayna laeng ti urnongko. Kaasika met no kasta. Isu nga ita, masapul a penkek pay a naimbag no nasayaat a tao ti pakiboyfriendak sakbay a sungbatak. Ta amangan no itarayna laeng ti kuarta. Diak ninamnama nga agsabat ti dalantayo kada Mister Bad. Uray siak a, diak ninamnama dayta. Diak makaturog, Sharon. Apay? Ngem siak, kayatkon nga ikidem dagiti matak. Crush ko ni Diego. Sino a Diego? Diay kadua ni Mister Bad. Ay na. Ala, diak malipatan ti panangpetpetna iti dakulapko. anakko. Dimo ibaga nga agayatkan kenkuana? Dakes kadi? Saan. Ngem nasken a kilatisem pay a naimbag, sakbay a makiayan-ayatka kenkuana. Innalana ti cellphone number ko. Intedmo? Wen a, ngamin nagpilit met. Sige. Sika ti makaammo. Ket sika, saanmo kadi a kayat ni Mister Bad? Nataer met laeng a kas ken ni Diego. Imbagak metten a diak pay kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pay laeng ti imatangko iti kabsatko. Kayatko a makalpas iti panagadalna. Okay. Ngem ammom kadi? Nasiputak ni Mister Bad. Mingmingmingannaka. Ania koma? Sigurado, agayat kenka, Sharon. Ay, ala ketdi, maturogtan. Aginanatan, ta inton malem, agriingta manen para iti trabahota no rabii. Agkikin-awatanto ngata ti rikna da Orlan, Diego, Sharon, ken Emma. Ania ti agur-uray a masakbayanda? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pagad-adalen ni Sharon ti kabsatna, ket kayatna a makalpas daytoy. Ngem dina imbagbaga iti kabsatna a ti trabahona ket mannala iti club, ta ti nasken kenkuana ket maipaayna ti kasapulan ti kabsatna. Iti maysa a rabii, simrek da Orlan ken Diego iti club tapno agsapulda iti pagkuartaanda. Ket dita, nagsasarak ti dalanda kada Emma ken Sharon. Nagaammoda ngarud a naimbag, agingga a makariknan ni Emma iti nagpaiduma ken ni Diego. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ket sika, saanmo kadi a kayat ni Mister Bad? Nataer met laeng a kas ken ni Diego. Imbagak metten a diak pay kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pay laeng ti imatangko iti kabsatko. Kayatko a makalpas iti panagadalna. Okay. Ngem ammom kadi? Nasiputak ni Mister Bad. Mingmingmingannaka. Ania koma? Sigurado, agayat kenka, Sharon. Ay, ala ketdin, maturogtan. Aginanatan, ta inton malem, agriingta manen para iti trabahota no rabii. Ay, Sharon, diak maikkat iti panunotko ni Diego. Marikriknak latta ti panangpetpetna iti dakulapko. Diak ammo kenka. Ala ketdin, maturogtan, Emma. Aginanatan. Adda ita. Nalemmengen toy ayanko. Nailemmengak tay nangkamat kaniak nga akinkukua iti bag nga intarayko. Nabannogak a nagtaray, a. Ni ngata Diego? Kumusta ngata metten? Nalabit a nakadun iti nasipdutna. Patrol car. Ditoyak pay laeng naglemmengak. Amangan no tiliwendak dagiti pulis. Agpaliiwak a naimbag. Sakbay a rummuarak ditoy naglemmengak. Nasayaat met, ta nailemmengam tay akinkukua iti bag nga intaraymo. Naimbag laengen a, nangruna ket adda pay dagiti pulis nga agpatpatrolya. Oh, kasano, Orlan? Nakaaduta ita nga aldaw. Mapanta idiay club inton rabii. Saanen, maibus laeng ti kuartata idiay. Saan a bale. Da laeng Emma ken Sharon ti ikkanta. Mapanka, no kayatmo? Awan met la ti papananta. Isu a mapanta idiay club. Adda balay a kayatko a serkenta. Ha? Sadino? Basta, sumurotkanto latta kaniak. Baknang kadi ti akimbalay? Wen, baknang. Ket sigurado nga adu ti kuartada. Sige, no kasta ti kunam. Aramidenta. Isu pay a mainayon iti urnongta. Sige ngarud. Agsaganata para inton rabii. Ditoyta pay laeng ngarud hideout. Wen, ta diak kayat ti agawid idiay balay. Sigurado a sermon manen ti mangngegko. Uray siak. Awan la ket sermon ti mangmangngegko no agawidak. Makauma! Agyamanak iti inyegmo nga abastok a, Manang. Nateng laeng ti gatangek. Manganka naimbag wen? Diak kayat a mabisinanka. Isu a nag-grocery-akon iti adu tapno dika agbisin. Kumpletokan iti abasto. Wen, Manang. Ala ngarud, rummuarak met la a dagus, ta adda pay trabahok inton madamdama. O sige, Manang. Wen gayam, apay a dinak ipasiar idiay dagusmo? Diak pay nakapan idiay a. Saanen a nasken dayta. Ngem kayatka met nga ilabaan, Manang. Siak ti aglaba iti nagmurngam. Ta ammok a kanayonka a mabannog iti trabaho. Saanmon a panunoten dayta. Dagiti kawesmo ti labaam. Dimon pakibiangan dagiti kawesko, ta siakon ti makaammo. O sige, Manang. Ikkanka iti kuartam, tapno adda igatangmo no adda kasapulam. Nangruna idiay pagadalanyo. Agyamanak unay, Manang. Agan-annadka a kanayon, adingko. Wen, ket uray sika met, Manang, agan-annadka met. Imbagka pay, Arlene. Kompletoka iti gamit. Adda cellphone ken laptopmo. Ammom metten ni manangko. Ipaina amin a kasapulak. Basta para iti panagadalko. Nagasatka. Gapu ta adda manangmo a manangipateg ken mangpampanunot iti masakbayam. Hustoka, Vivian. Awan sabali a pampanunoten ni manangko para kaniak, no di ti masakbayak. Isu nga igaedmo ti agadal. Saanmo a paayen ti kabsatmo. Wen a, kasta ti aramidek. Saanka pay laeng a makiboy-boyfriend. Ta amangan no makasinga dayta iti panagadalmo. Wen, ammok dayta, friend. Ken uray sika a, igaedmo met ti panagadalmo. Wen a, igaedta ti panagadalta para iti masakbayanta. Ala, umayka. Mapanta idiay kantin. Agmeriendata. Adda met balonko ditoy a merienda. Urayen a. Dika agdanag. Ilibreka. Adda kuartak. Sueldok a nagbores iti mais. Nagagetka a talaga. Ala ketdin, intan agmerienda, ta ilibreka. Agtakderta laeng ditoy a banda. Ta paliiwenta dayta dakkel a balay. Wen, Orlan. Saanta nga agpadlaw nga agpalpaliiwta. Kitaenta a naimbag no kasanota a makastrek dita inton rabii. Wen, Orlan. Panagkunak, ket nalaka laeng a makastrekta dita. Saan met a narigat a kalay-aten ti pader. Hustoka. Ha? Orlan, adda lakay iti terasa. Dika agpadlaw. Nakitanatan ditoy nagtakderanta. Dika tumaliaw iti ayanna tapno saan a makadlaw. Kam pay idi, agin-inanata laeng ditoy ayanta. Kam pay idi, nabannogta a nagnagna. Ha? Ne. Awanen idiay terasa tay lakay. Ala, intan. Amangan no nakadlawen. Agsublitanto inton rabii. Dakkel a balay dayta. Ket sigurado nga adu ti maalata dita. Kas koma iti alahas ken kuarta. Ala, pumanawtan ditoy. Ha? Orlan, ti lakay. Dika tumaliaw kenkuana. Dika agpadlaw. Oo. Ala, intan. Umasidegkayo ditoy, dakayo, lallaki. Ha? Nangngegmo diay imbagana? Wen. Umasidegta kano iti ayanna. Itaykayo pay a palpaliiwen, ket kasla agpalpaliiwkayo ditoy balayko. Ha? Apay koma nga agpaliiwkami, sir? Agin-inanakami laeng. Agkasapulanak iti driver ken hardinero. Amangan no kayatyo ti agtrabaho kaniak. Ha? Driver ken hardinero, sir? Wen. Ay, siak. Ammok ti agdrive, sir. Ngem, awan lisensiak. Saan a parikut dayta. Sige, sir. Agsublikaminto. Tapno ipakaammomi no kayatmi ti agtrabaho kenka wenno saan. Sige, urayenkayo inton bigat. Silulukat ti ridaw ti balaymi para kadakayo. Mario, siguradoka kadi kadagidiay dua a lallaki? Imbagam a kasapulam ti driver ken hardinero. Wen, Rita. Ammok nga agtatakaw dagidiay a lallaki. Ngem kayatko ida a makapulapol. Mario. Awan pagdanagam, Rita. Saan a dakes ti aramidek. Kayatko la a maam-ammo dagidiay a lallaki. Ta agparparikna kaniak nga agtatakawda. Sige. Sika ti makaammo. Sabali manen dayta a misionmo, Mario. O ania, agsublita inton bigat idiay balay ti baknang? Saan. Saan? Ituloyta ti panggepta. Serkenta diay balayda inton rabii. Sige, no dayta ti kayatmo. Isu ngarud ti aramidenta. Saan nga importante ti sasawen daydiay a baknang. Ti importante ket ti maalata a kuarta idiay balayda. Oh, dika makaitna, Emma. Adda kadi ur-urayem a sumangpet? Da Diego ken Orlan. Ay, adda itaka manen. Isuda manen ti rinaon ti panunotmo. Kayatko a makita ni Diego. Kailiwko a makita. Saan a sumina iti panunotko. Sumardengka man a. Naminsanmo laeng a nakita, ngem kailiwmon a makita. Kasla ngamin marikriknak ti panangpetpetna iti dakulapko, Sharon. Hoy, dika man paallilaw iti riknam a. Laglagipem a namin-anokan a naloko. Ngem sabali ni Diego, nasingpet a baro, ken nasayaat ti kinataona. Kasano nga ammom a nasayaat ti kinataona? Gapu ta nataed. Gapu kadi ta nataed, isu a kunam a nasayaat a tao? Agpampanunotka kadi, Emma? Diak ammo. Basta kasta ti marikriknak, kailiwko ni Diego. O ala, agsaganaka. Ta sikan ti sumaruno nga agsara. Ay, sayang. No adda koma ni Diego, makitana koma ti panagsalak idiay entablado. Sumardengka. Agsaganaka ketdin, ta sikan ti sumaruno nga agsala. Nasipnget a banda toy ayanta. Awan ti makadlaw nga addata ditoy. Ket nalawag a makitata dayta balay ti baknang a lakay. Ta adda met dagiti silaw iti ruar. Diego. O ania? Kalay-atantan ti pader? Saanen. Ha? Saanen? Nagbaliw ti panunotmo? Pumanawtan ditoy. Siguradoka? Umaykan. Umadayotan ditoy. Nakaadayotan iti dakkel a balay. Kasano? Aglayontan idiay hideout ta? Wen. Inta ngaruden. Magmagnatan. Bareng adda pagsayaatan a masalawta. Sige. Ngem, masdaawak ta nagbaliw ti panunotmo. Dikan sumanao. Amangan no adda makangngeg kenka. Agsaritatanto laengen inton makadanonta idiay hideout. Ay, apay nga awan da Diego? Kayatko a makita. Inka ket sangoen tay ka-table mo a lalaki. Itay pay nga ur-urayennaka. Ni Diego ti kayatko a ka-table. No kasta, inka latta kasarita diay lalaki a. Amangan no adda masaona. O sige, sanguek lattan diay customer. Ket sapay koma ta umay da Diego. Dikan mangnamnama nga umayda. Saanda a tipo ti maysa a mannala. Aggusto kaniak ni Diego. Ammok ken mariknak dayta. Ala ketdin, inkan sao-en tay customer-mo. Nasaysayaat no sumrekta kas driver ken hardinero idiay balay ti baknang. Ha? Siguradoka? No kasta ti aramidenta, makitata dagiti banag a mabalinta nga itaray. Nangruna ti kuarta ken alahasda. Sabagay. Isu a mapantanto idiay balay ti baknang. Ta sumrekta kas hardinero ken driver. Siak ti driver, ket sika ti hardinero. Nanang, adtoyen ti tsaayo. Agtsaakayo, kabayatan ti panagpapainityo ditoy paraangan. Oh, adtoy. Ta inton madamdama, mangantayon. Malinayton diay innapoy. Mangantayonton, sakbay nga intay makimisa. Ay. Immag agsapaan nga agpampanunotkayo manen, Nanang. Wen, Bibian, anakko. Pampanunotek ni manongmo. No ayanna ngata itan, amangan no dakes manen ti ar-aramidenna. Nanang. Inaldaw a pampanunotek ti kabsatmo. Ta amkek nga amangan no ania ti mapasamak kenkuana gapu iti madi nga aramidna. Kanayontayo a bagbagaan ni Manong, ngem saan met a dumngeg. Ita, no adda man mapasamak kenkuana a dakes, awanen basoltayo. Anakko. Tunggal bagbagaanyo, kaungetnakayo. Idinto ta ibagbagayo laeng met ti pagsayaatanna. Diosko, kaano nga agbalbaliw ni manongmo? Kaano a makaamiris a dakes dagiti ar-aramidenna? Nanang. Sapay koma ta makitak pay ti panagbalbaliw ti kabsatmo sakbay ti ipupusayko, Vivian. Atiddog pay ti biagyo, Nanang. Isu a patiek a makitayonto ti panagbalbaliw ni manongko. Kumusta, kabsat? Immaykayo gayam nakimisa. Wen, kabsat. Kaduak ti anakko a balasang. Adda la kasarsaritana a gayyemna. Ket kumustakan, kabsat? Ay, kastoy latta. Kanayon nga agdandanag maipapan iti anakko. Ay, agpadata laeng, kabsat. Saan kadi pay a nagbalbaliw ti anakmo a lalaki? Saan pay ngarud. Ay, uray siak, saan pay a nagbalbaliw diay anakko. Ket ita, diak ammo no sadino ti ayanna. No agawid, agsukat laeng iti kawesna. Rummuar manen. Nagpadaanda iti anakko, kabsat. Dakes ti aramid diay anakko. Ngem mangnamnamaak nga agbalbaliwto. Ket kanayonko nga idawdawat iti Dios a sapay la koma ta dumteng dayta a gundaway. Agbalbaliw ngata da Orlan ken Diego. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ipapaay latta ni Orlan ti masapsapul ti ina ken kabsatna, nga uray masuron daytoy kadakuada, gapu ta kanayonda a bagbagaan. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa ti kabsat ken ti inana, ket nagsasarakda idiay kada Tata Ponso nga ama ni Diego. Nagsarsarita toy baket ken lakay maipapan iti annakda, ket idawdawatda ti panagbalbaliw koma dagiti annakda. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agpadata laeng, kabsat. Agparikutak latta. Saan kadi pay a nagbalbaliw ti anakmo a lalaki? Ay, saan pay ngarud. Ay, uray siak. Saan pay a nagbalbaliw ti anakko. Ket ita, diak ammo no sadino ti ayanna. No agawid, agsukat laeng iti kawesna, rummuar manen. Nagpadaanda iti anakko, kabsat. Dakes ti aramid ti anakko. Ngem mangnamnamaak nga agbalbaliwto. Ket kanayonko nga idawdawat iti Dios a sapay la koma ta dumteng dayta a gundaway. Wen, kabsat, sapay la koma ta itulok ti Dios a makitada ti dalanda a nalinteg. Sapay koma, kabsat. Ala, kabsat, inkamin. Ta nay, paypayapayannakon ti anakko. Inkami kanon. Ay, ania itayen tay naganmo, kabsat? Nalipatak metten. Mimay ti naganko, kabsat. Ay, wen gayam. Mimay ti naganmo. Ay, siak met ni Ponso. Wen, diak nalipatan ti naganmo. Ala ngarud, inkayon. Agkikitatayonto manen ditoy simbaan inton sumaruno a Domingo. Wen, kabsat. Sige. Agdoorbellkan, Diego. Siguradoka kadi nga agtrabahota ditoy dakkel a balay? Wen. Apay, dimo kayat? Kayatko a. Siempre, nanam-ay ti trabahota ditoy no bilang. Ken kas iti kunam, umadu ti kuartata no maalata ti Dimon baliksan dayta. Ala, agdoorbellka ketdin. Sige ngarud. Sapay koma, ta adda tay baknang a lakay. Nasayaat ta immaykayo. Kayatna a sawen, interesadokayo iti imbagak a trabaho. Wen, sir. Sakbayna, agmeriendakayo pay. Adtoy, babbaro, nangisagana ti asawak iti para kadakayo. Kalpasanna, ituloytayo ti agsasarita. Agyamankami, sir. Sige, agmeriendakayo. Padayawanyo ti insagana ti asawak a para kadakayo. Diego, sika ti agbalin a personal driver-mi iti amin a pagnami iti asawak. Wen, sir. Orlan, sika ti agbalin a hardineromi. Nabaybay-anen ti mula dita likudan ti balay ken iti aglawlaw. Kayatko nga agmulaka iti natnateng, ta nalawa dayta likudan ti balaymi a mulaam. Wen, sir. Itedko ti umno a sueldoyo, ken kanenyo ti kayatyo a kanen. Adda pagturoganyo dita asideg ti garahe, ta agpaaykayo met laeng kas guardia no iti rabii. Sir? Kas iti nakunak, ipaayko ti umno a sueldoyo. Ket agyamanak ta addakayo tapno adda kadkaduami iti asawak. Agyamankami ta inawatdakami, sir. Nasayaatkayo la unay. Ala, umaykayo, ta isurok dagiti rumbeng nga aramidenyo. Wen, sir. Ti kayatko, dikay koma agbabain. Daytoy ti agbalin a siledyo. Ay, agyamankami, sir. Nalawa daytoy. Adda metten paglutuanyo ditoy. Ken kumpletokayo iti gamit ditoy. Adda aminen. Ayan ti sigud nga agnanaed ditoy, sir? Wenno ti driver ken hardineroyo? Nag-abroad. Tinulongak a maka-abroad, ta dayta met ti kayatna. Kasta kadi, sir? Wen, ket ala, inkay alaenen dagiti kawesyo, ta mabalinyon ti mangrugi. Ditoykayon nga agnaed. Kasano, Diego? Agawidtan, ta inta alaen dagiti kawesta. Saantan nga agsubli ditoy hideout. Ta agyantan idiay balay ni Don Mario. Masdaawak kenka, Orlan. Kasla nagbalbaliwkan a namimpinsan. Ania ti pakasdaawam kaniak? Gapu ta kasla saanka a dakes a tao a makisarsarita ken ni Don Mario. Ken ammom payen ti agyaman idi isu ti kasarsaritam. Kasta talaga. Nasken a pakitaanta iti nasayaat. Saanta nga ipadlaw a dakesta a tao. Sabagay a. Ngem, kasano daytan? Talaga kadi nga idiaytan ayanda nga agnaed? Wen. Ngem apaman a maalata ti kuarta ken alahasda, pumanawta met idiay. Sige. Kasta ti aramidenta. Mario, kasla agduaduaak kadagidiay a lallaki. Kasla awan panagtalekko kadakuada. Ammok dayta, ken ammok nga agtatakaw dagidiay. Ania? Nadlawko daytan idi natan-awak ida, bayat ti kaaddak iti terasa. Ken pay idi, agin-inanada iti dalan a batog toy balay. Ngem ammok nga agpalpaliiwda. Mario. Sabali manen daytoy a misionta, Rita. Mario. Awan ti imposible iti Dios, saan kadi? Ta no pudno ti atapko nga agtatakaw da Orlan ken Diego, tulonganta ida nga agbalbaliw. O sige, sika ti makaammo, Mario. Ket ammok a tulongannata ti Dios, ta daytoy ti intedna a misionta iti biag. Ti tumulong kadagiti agkasapulan iti tulongta. Sapay koma ngarud iti Dios, ta agballigita, Mario. Agballigita. Babaen met laeng iti tulong ti Dios, Rita. Kumustakan, Arlene? Adda kadi pay a bastom ditoy balay? Adu pay met, manang. Mabiit laeng, ta ikkanka iti kuarta. Oh, awatem daytoy. Ha? Ne, adda pay kuartak, manang. Basta awatem. Imbag la nga addanto igatangmo iti masapsapulmo idiay pagadalanyo. Agyamanak ngarud no kasta, Manang Sharon. Basta saysayaatem ti panagadalmo, a? Iti kasta, adda serbi ti bambannogko nga agtrabtrabaho para kenka. Wen, manang, ket agyamanak unay. Ket, kumustaka metten ditoy balay? Awan met parikut nga uray agmaymaysaak, manang. Ken no iti rabii, kaduak ni Sofia, ti kaarrubatayo a balasang. Ditoy a matmaturog tapno adda kaduak no iti rabii. O, sige. Agan-annadka a kanayon, Arlene. Wen, manang. Ket uray sika, agan-annadka koma met a kanayon. Sige, ipadasko ti agmaneho, sir. Nalipatak sa metten. Nabayag ngamin a diak nagmaneho. Jeep idi ti inmanehok. Sige, ipadasmo latta. Agsanayka pay laeng. Ket inton mayaten, inkanto mangala iti lisensiam. Ha? Wen, iti kasta, legal ti panagmanehom. Awanto ti agbalin a parikut. Nalawa met ti kalsada ditoy. Isu a ditoykan nga agpraktis. Sige, sir. Agyamanak. Orlan, makitam dagiti ruot a nagadu. Ikkatem amin dagita. Dalusam amin, ta kayatko a napintas ti aglawlaw. Ket kayatko a papintasem ti aglawlaw. Sige, madam. Dikay agdanag, ta ipaaymi ti umno a sueldoyo. Adda pay bonusyo no kasta a makitami a nagagetkayo. Amin a benepisio, ipaaymi kadakayo. Ken no iti Paskua, adda latta bonusyo. Ha? Ipaaymi ti amin a benepisioyo kas mangmangged. Madam. Ala, umayka, Orlan. Ta isurok ti umuna nga aramidem ditoy hardin. Nalawa ti nadalusam ditoy hardin. Sige, ituloymo ti agdalus ditoy, ta innak mangisagana iti merienda. Sige, madam. Saanakon a mangala iti babaonen, ta kabaelak pay met ti agluto. Sige, madam. Ituloyko ngarud ti agdalus ditoy hardin. O sige, ket innak mangisagana iti merienda. Ta ammok a mabisinkan. Agpapan da Mario ken Diego. Ammok a mabisindan. O sige, agmeriendatayo. Naimas dayta insagana ni Rita a pagsasanguantayo. Wen, sir. Naglaingka nga agmaneho, Diego. Ket asikasuentanton ti lisensiam. Agyamanak, sir. Ket sika, Orlan, amangan no kayatmo ti agsuro nga agmaneho. Ibagam laeng no kayatmo ta isuroka. Ha? Nasaysayaat no agadalka nga agmaneho. Nakababain met, sir. Awan ti rumbeng a pagbainam, Orlan. O sige, isuroka nga agmaneho. Orlan, Diego, adda kadi kakabsatyo nga agad-adal? Awan kabsatko, sir. Agmaymaysaak. Ni la tatangko ti kaduak idiay balaymi. Ket sika, Orlan? Adda kabsatko nga agad-adal iti kolehio, sir. Sige. Sidadaankami a tumulong, agingga a makalpas iti panagadalna. Ha? Sidadaankami a tumulong iti kabsatmo. Mayat ti biagta ditoy ayanta ita, Orlan. Nasingpet dagiti agassawa a baknang. Libre pay ti abastota. Aggapu amin kadakuada. Wen ngarud, Diego. Amin a kasapulanta ket ipaayda. Nagsayaatda la unay. Orlan, kasla makonsensiaakon. Nakasaysayaatda kadata. Ngem pagaramidanta pay la ida iti dakes. Napanunotko met dayta, Diego. Ania ngata no ipaypaysota ti agtrabaho kadakuada? Total, ayos met ti sueldota. Ken libre met ti kanenta. Ken maysa, tulonganda pay gayam ti kabsatmo iti panagadalna. Diego. Wen, Orlan. Ipaypaysotan ti agtrabaho kada madam ken sir. Total, mayat ti biagta ditoy. Napanunotko met dayta. Isu a sige. Ipaypaysota ti agtrabaho kadakuada. Ta kas iti nakunam, mayat ti biagta ditoy. Kas ita, napintas ti pagid-iddaanta. Kutson, mayat ti maturog no kastoy. Ala, maturogtan, Diego. Orlan, kayatko a makasarita ti kabsatmo. Isu nga inkanto sukonen ta ipasiarmo ditoy balay. Sir? No kayatna la ketdi ti agnaed ditoy balay, nasaysayaat pay. Iti kasta, adda kadkadua ni Rita. Saan ngata a sobran dayta a kinasayaatyo, sir? Agtalekkayo kadi a dagus kadakami? Wen, Orlan. Agtalekak kadakayo ken ni Diego. Ken maysa, kayatmi ti tumulong iti agkasapulan iti tulongmi. Baket ken lakaykamin. Awan anakmi. Isu nga an-anuenmi ti kinabaknangmi. No saanmi met nga itulong kadagiti agkasapulan iti tulongmi. Sir? Ket kas iti nakunakon, inkanto ayaban ti kabsatmo, ta yam-ammom kadakami. Ha? Kasta? Siguradoka, Manong? Wen, isu a sumurotka kaniak. Saan a bale, ta awan klasem ita, ta Sabado. Sige, Manong. Kayatko ti sumurot kenka. Orlan, anak. Asino dayta nga amom? Dikay agdanag. Nasayaatda a tao, nanang. Anak. Ala, agrubbuatkan, Vivian. Orlan, anak. Mabalin kadi a sumurotak met? Ha? Kayatko a makita dayta kunam nga amom. Sige, Manong. Bay-amon a sumurot ni Nanang tapno maam-ammona met dagiti amo. No kasta, dakayo gayam ti amo ni Orlan, Sir Mario, Madam Rita. Ay na, agyamanak iti Dios. Am-ammonakami, kabsat? Wen, sir. Ngamin, dakayo nga agasawa ti maysa a tumultulong idiay simbaan. Oh, nasayaat ta nagsasabat ti dalantayo. Naragsakak a makaammo a dakayo gayam ti amo ni manongko. Sir, madam, agyamanak unay iti Dios. Ngamin, ngamin. Oh, dimon ituloy ti kayatmo nga ibaga. Ammok lattan. Ket sige, sidataankami a tumulong kenka, Vivian. Agyamankami unay, sir. Sakbay nga agawidkami, sir, kayatka pay a pagyamanan gapu ta sidadaanka a tumulong kadagiti annakko. Nangruna unay ni Orlan. Ammom kadi a dadagsen iti barukongko daydiay nga anakko? Kabsatmi, May. Dakes ti aramidna, sir. Kanayonak nga agdandanag maipapan kenkuana. Kanayonko nga ikarkararag iti Dios a sapay la koma ta makitana ti nalinteg a dalan a para kenkuana. Tapno saanak koman nga agdandanag iti inaldaw. Kabsat. Ket agyamanak iti Dios, gapu ta dakayo ti nagbalin nga amona. Natalnan ti riknak, sir. Saanakon nga agdandanag. Gapu ta ammok nga addan nasayaat a trabahona. Gapu kadakayo, sir. Ala, sapay la koma ngarud ta malawlawagan ti panunot ti anakmo, Mimay. Ket pilienna ti nalinteg a dalan a naturongna. Sapay la koma ta saan a sumiasi. Agbalbaliw ngata ni Orlan. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinatgan da Diego ken Orlan ti awis ni Don Mario nga agpaayda kas hardinero ken driverda. Nasao pay ti Don a sidadaan a tumulong daytoy iti kabsat ni Orlan nga agad-adal ket agingga a makalpas iti panagadalna. Kasta unay a yaman ni Nana Mimay, gapu ta ni Don Mario ti natumpongan ti anakna nga amo. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ket agyamanak iti Dios, gapu ta dakayo ti nagbalin nga amona, sir. Natalnan ti riknak. Saanakon nga agdandanag, gapu ta ammok nga addan nasayaat a trabahona gapu kadakayo, sir. Ala, sapay la koma ngarud ta malawlawagan ti panunot ti anakmo. Ket pilienna ti nalinteg a dalan a naturongna. Sapay la koma ta saan a sumiasi. Wen, sir. Idawdawatko dayta. Sidadaanak a tumulong kadagiti kas iti anakmo a nayaw-awan iti dalanda. Nalabit a dayta a talaga ti misionko ditoy rabaw ti daga. Ti mangiwanwan kadagiti naiwawa. Bendisionannaka ti Dios, Don Mario. Sapay koma ta agnanayon ti salun-atmo, tapno adu pay ti matulongam a kas ken ni Orlan nga anakko. Orlan, anak, agpakadakamin, ket agsingsingpetka koma ditoy balay da Don Mario. Nasayaatda a tao, anakko. Awan ti di makaam-ammo kenkuana a kameng ti simbaan ditoy lugartayo. Nanang. Nasayaatda. Isu a rumbeng a sayaatenyo ti trabahoyo ditoy balayda. Dakkel a pagyamanak, anakko. Gapu ta sidadaanda a tumulong iti panagadal ti kabsatmo. Nanang. Anak, pangngaasim, agtrabahoka ditoy balayda. Nasayaatda a tattao. Awan sabali a pampanunotenda no di ti pagsayaatan ti tao a tulonganda. Isu a pangngaasim, anakko, agsingsingpetka. Wen, Arlene, awisenka, ta duata a mapan aglaba idiay balay da Doña Rita inton Sabado. Ngamin, kunana a mangayabak iti kaduak. O sige a, kayatko la unay. Isu pay ti tangdanko. Wen a, ammom, nakasaysayaat dagidiay a baknang. Naanus, ken saanda a naimut. Imbag man ta kasta? Wen, isu nga ayabanka tapno adda kaduak. Ken kas iti nakunak, nasayaatda a tattao. Isu a saanka nga agbabawi a sumurot kaniak. Wen, Vivian, sumurotak kenka. Isu pay ti matgedak. Sharon, apay ngata a saan metten nga um-umay da Mister Bad idiay club? Ay, Emma. Koma, kellang-at manen a sumrek ditoy dagusta. Ket kaduana ni Diego. Ay. O, dimo kadi kailiw ni Mister Bad? Ha? Apay koma a kailiwko? Iti ania a gapu? Ammok, agayat daydiay kenka. Ngamin, kasta unay a panangmingmingna kenka idi idiay club. Emma. Ammom, no urnosenna laeng ti bagina, ad-adda a tumaer. Ay na, husto man la daytan, Emma. Ay, diak latta maiwaksi iti panunotko ni Diego. Kaano ngata a makitak manen? Makitamto latta. Kaanonto ngata? Sapay koma ta makitakto inton rabii. Umayko alaen dagiti dadduma a kawesko, Tatang. Nakastrekak ita iti trabaho. Ha? Nakastrekka iti trabaho? Ania a trabaho? Family driver ti baknang nga agassawa. Da Doña Rita ken Don Mario. Kamengda kano iti simbaan ditoy lugartayo. Ah, da Madam Rita ken Don Mario. No kasta, ay, ket nasayaat la unay, anakko. Am-ammoyo ida, Tatang? Wen a, am-ammok ida. Ta kamengak met iti simbaan ditoy lugartayo. Ket adu ti natultulonganda. Kasta kadi? Ket pagyamanak, ta isu gayam ti boss-mo, anakko. Agsayaatka kadakuada, isu a pangngaasim, ta agsingsingpetka. Oh, Diego, agyamanak ta simmarungkarka ditoy club. Kumustakan? Nasayaat latta, a. Sika ngay, kumustakan? Nasayaat latta met. Ni Mister Bond, ayanna, apay a dimo kadua? Saan a Mister Bond ti naganna, no di ket Orlan. Ket apay a dimo kadua? Dina ammo nga immayak ditoy. Naggapuak ngamin idiay balaymi. Ket dimmagasak la ditoy. Pagyamanak no kasta. Ngamin, kayatka a makita. Kayatka met a makita. Ngem saanak nga agbayag. Ngamin, adda amomi itan ken ni Orlan. Adda pagpapaayanmi a baknang. Maysaak a driver idiay. Ket hardinero met ni Orlan. Oh, di nasayaat la unay. Ayos laeng ti trabahomi. Ti nasken, nasingpet ken managparabur ti amomi. Dayta ti kasayaatan, Diego. Ngem, saanak a makapagbayag ditoy. Gapu ta saanak a nakapagpakada iti amok. Awan aniamanna. Basta inton maminsan, agpakadaka iti amom tapno makapagbayagka ditoy. Ay, sayang. Saan a kadua ni Diego ni Mister Bond. Nagkitakayo koma met. Saan a bale, addanto latta gundaway. Ammom kadi? Simple laeng ti panagbiagda. Maysa a driver ni Diego, ket hardinero ni Mister Bond. Ania ti madi iti dayta? Awan. Awan madi iti dayta a trabahoda. Ngem data, madi ti trabahota. Mannala iti daytoy a club. Ay, ngem sabagay, saanta a kas kadagiti dadduma nga agpapairuar. No di ket agpatinggata laeng iti entablado, ken no adda aggusto a mangi-table kadata. Emma. Ken, adda limitasionna dayta. Saandata a mabalin a tsansingan dagiti bartek a lallaki, ta madaksanda laeng. Agan-anosak ditoy. Gapu ta adu latta ti tip a maaw-awatko ditoy. Ken sabali pay ti talaga a sueldota. Wen ngarud, dakdakkel latta ti tipmo ngem siak. Ngamin, napintaska. Idinto ta siak, kadawyan laeng ti pintasko. Taptapalak ti rupak iti make-up. Kadawyan man ti pintasmo a kunam, ngem nagsayaatka met a tao. Sharon, kinapudnona, kayatko ti pumanaw ditoy club. Ngem awan met ti sigurado a panggedak. Kastaak met, Emma. Agad-adal ti kabsatko. Isu nga agan-anosak pay laeng ditoy. Ti nasken, aywananta ti bagita. Isu ni Arlene a gayyemko, madam. Isu ti kaduak nga aglaba. O sige, awan parikut iti dayta. Ala, aglabakayo, ta ikkankayo iti tangdanyo. Agyamanak, madam. Naimbag laengen ta inayabannak ni Vivian. Isu pay ti matgedak kadakayo. Naimbag la nga allowance-ko idiay pagadalan. Agad-adalka? Pagad-adalennak ti kabsatko, madam. Nagsayaat metten a kabsat ti kabsatmo, ta pagad-adalennaka? Awanen nagannakmi, madam. Isu a ni manangko ti nangako iti responsibilidad para iti panagadalko. Saannan nga intuloy ti agadal ket nagtrabaho. Ta kayatna a siak kano laengen ti makalpas. Kasta gayam. O, ala ngarud, aglabakayo, ta nayonak ti sueldoyo. Ay, adda ita. Naisalla pay ta aminen a linabaanta. Madamdama pay. Mama Magaandanton. Ta naispinda met. Nakasingsingpet ni Madam ania. Pinagmeriendanata pay. Naanusda a talaga. Ket, sadino ngay ti ayan ni manongmo? Saan kadi nga agpapaay met ditoy? Rimmuarda kano kada sir, ti asawa ni Madam. Isurona kano ti kabsatko nga agdrive. Nagsayaatda gayam nga amo. Pudno ta kunam, Arlene, nakasaysayaatda nga amo. Ammom met gayam ti agmaneho, Orlan. Wen, sir. Nageskuelaak met idi iti driving. Dayta laeng, ta saanak a nagmaneho. Ta awan met luganko. Nasayaat la unay. Sige. Asikasuentayo ti lisensiayo. Ket kayatko nga agsanaykayo pay nga agdrive. Sir Mario, agpakadakami biit ken ni Orlan. Sadino ti papananyo ket sumipngeten? Adda la sarungkaranmi a gagayyem. Dika agdanag, sir. Agsublikami met laeng a dagus. Ala, awan parikut iti dayta. Mabiit laeng ta ikkankayo iti kuartayo. Imbag la nga igatangyo iti chocolate nga isangpetyo kadagiti ar-armenyo. Ha? Ni Sir met. Ala, mabiit laeng ta innak mangala iti kuarta. Kumustakan, Shasha? Sharon ti pudno a naganko. Sharon, Orlan ti pudno a naganko. Saan a Mister Bad. Wen, ammok dayta. Kumustakan? Nabayag bassit a didaka nakita. Kastoy latta, addaak latta iti daytoy a club. Makigasanggasang tapno mapaadalko ti kabsatko. Ha? Ket uray mannalaak iti daytoy a club, ta agpatingga laeng dita ti trabaho. Ammok a saluadan ti bagik. Nasayaat no kasta, Sharon. Ket sika, kumustaka metten? Kastoy, siiiliw kenka. Ha? Sapay koma ta awan pay nobiom, Sharon. Apay a nakunam ti kasta? Tapno awan kainnagawko kenka. Kinapudnona, saanka a maiwaksi iti panunotko. Orlan. Ibagak ti riknak, Sharon. Ket sapay la koma ta dika gumura. Agayatak kenka. Ha? Ket sapay la koma ta awan pay nobiom. Awan pay nobiok. Gapu ta awan pay dayta iti panunotko. Ti kaskenan kaniak, ket ti kabsatko. Kayatko a makalpas iti panagadalna. Dayta ti gapuna nga addaak latta ditoy club. Ta ditoy club, nalaka a sumrek ti kuarta kaniak. Nupay kasta, kas iti nakunak, ammok a saluadan ti dayawko. Agan-annadka kanayon iti kaaddam ditoy club. Ket mangnamnamaak a dumtengto ti gundaway a makapanawka ditoy. Ket maaddaanka iti mas nasaysayaat a panggedan. Sapay koma ta kasta. Agan-annadka kanayon, Sharon. Ket laglagipem a kanayonka a pampanunoten. Sige, agpakadaakon a, Emma. Agsublikaminto manen ken ni Orlan. Sige, Diego. Agyamanak ta simmarungkarkayo. Urayek laeng a malpas da Orlan ken Sharon nga agsarsarita. Ket inkamin. Saanmi a mabalin ti agbayag ditoy. Sige. Basta agan-annadka a kanayon, a. Aywanam ti bagim. Ituloymo a saluadan ti bagim. Wen, maawatak ti kayatmo a sawen. Ket dika agdanag, Diego. Aywanak ti salun-atko. Ken uray sika, dimo baybay-an ti salun-atmo. Aramidek dayta para kenka, Emma. Sinungbatannakon ni Emma, Orlan. Nakaragragsakak ida. No kasta, agayan-ayatkayon? Wen a. Ket sika ngay, sinungbatannaka kadi ni Sharon? Saan. Diak kayat nga apuraen. Kayatko a tingitingenna pay a naimbag ti riknana. Sakbay a mangikeddeng. Ngem siak, sinungbatannakon ni Emma. Nasayaat no kasta. Ngem, ay, mabainak, Orlan. Ken maamakak. Amangan no maammoanna a maysaak nga agtatakaw. Ket ibriknak met laeng. Diego. Ania ngata ti aramidek, Orlan? Ibagak ngata ken ni Emma ti pudno a kinataok? Sakbay nga ibagam dayta kenkuana, nasken nga agbalbaliwka pay. Ha? Ania ti kunam, Orlan? Ulitem man. Ti kunak, agbalbaliwka pay nga umuna, sakbay nga ipudnom ti kinataom kenkuana. Ket sika, agbalbaliwka kadi met? Wen, Diego, agbalbaliwtan. Ha? Pudno kadi ti nangngegko, Orlan? Ulitem man. Agbalbaliwtan, Diego. Para iti nasayaat a masakbayanta. Ania ti agur-uray a masakbayan da Diego ken Orlan? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da Tata Ponso ken Nana Mimay gapu ta ti nagbalin nga amo da Orlan ken Diego ket dagiti baknang a da Doña Rita ken Don Mario, ket mangnamnamada iti panagbalbaliw dagitoy. Iti maysa a rabii, nagpakada da Diego ken Orlan nga adda sarungkaranda a pagayamda. Pinalubosan met ida ti Don, ket inikkanna pay ida iti kuarta a gastosenda. Sinarungkaranda ngarud da Sharon ken Emma iti club. Impeksada ti panagayatda kadagitoy. Sinungbatan ngarud ni Emma ni Diego, ngem saan pay a sinungbatan ni Sharon ni Orlan. Iti panagawidda, pagsarsaritaanda ti maipapan kada Sharon ken Emma. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ngata ti aramidek, Orlan? Ibagak ngata ken ni Emma ti pudno a kinataok? Sakbay nga ibagam dayta kenkuana, nasken nga agbalbaliwka pay. Ha? Ania ti kunam? Orlan, ulitem man. Ti kunak, agbalbaliwka pay nga umuna, sakbay nga ipudnom ti kinataom kenkuana. Ket sika, agbalbaliwka kadi met? Wen, Diego, agbalbaliwtan. Ha? Pudno kadi ti nangngegko, Orlan? Ulitem man. Agbalbaliwtan, Diego. Para iti nasayaat a masakbayanta. Ha? Kasla maikaawak kadagita nga ibagbagam a, Orlan. Nasao kaniak ni Sharon ti makagapu no apay nga adda ita idiay club. Ngem kasano nga ibagak kenkuana a pumanaw idiay no mas dakdakes met ti trabahok? Ha? Isu a nasaysayaat no agbalbaliwtan. Ket agurnongta para kadakuada. Orlan. Mabalinda ti manglukat iti pagtagilakuan. Basta adda kuarta nga aramatenda. Ket nasken nga agurnongta tapno adda pagpuonanda. Wen a. Nasayaat dayta a nakunam, Orlan. Sige. Aggagetta nga agtrabaho ditoy ayan da Don Mario. Iti kasta, maay-ayoda kadata. Wen, Diego, manipud ita, agbalbaliwtan. Saantan a sublian ti dakes a trabahota. Mario, Maasianak iti gayyem ni Vivian. Ni Arlene, kayatko a tulonganta. Gayyem ni Vivian? Wen, ta ikaduana a naglaba kadagiti kurtina ken ules. Kayatko a maysa kadagiti tulonganta. Uray matrikulana laeng ti itulongta kenkuana, a kas met laeng ken ni Vivian. Dakkelen a banag dayta kenkuana. Sige, sika ti makaammo. Inton maminsan nga umayda aglaba, kasaritakton ni Arlene. Awan ti makunak iti dayta. Tumulongta latta kadagiti agkasapulan iti tulongta. Ta nalabit, dayta a talaga ti misionta iti daytoy a biag. Agyamanak ta immaykayo. Aglabakayo ita iti kawesmi. Wen, madam. Nalaingak nga aglaba, madam. Nadalus ti labaak. Uray siak, madam. Ken dikay agdanag, ta saysayaatenmi ti aglaba. Arlene, kayatko nga ibaga kenka a siakon ti makaammo iti matrikulam a kas ken ni Vivian. Ha? Tulonganka tapno makalpaska iti panagadalmo. Ket siakon ti makaammo iti babayadam idiay pagadalanyo. Ha? Agtagtagainepak kadi, madam? Husto kadi diay nangngegko? Wen, dagiti kas kadakayo ti rumbeng a matulongan. Nagsaritakamin nga agassawa a maysaka a tulonganmi. Ala, agyamanak unay, madam. Agyamanak unay. Basta ikarim a sayaatem ti panagadalmo. Ikarik, madam. Ikarik. Madam, nakasaysayaatkayo la unay. Ania ti makunayo, madam? Nagpintas kadi met laeng ti namay-ak iti hardinyo? Nagmulaakon kadagiti agsabong iti napipintas. Wen, Orlan, nagpintas toy hardin. Ken nadalus ti aglawlaw. Agyamanak ta maragsakankayo, madam. Mabalinkon nga awisen dagiti gagayyemko. Ket ditoykami hardin nga agsasarita. Ngamin, nagpintasen ditoy. Agyamanak, madam. Ay na, maragsakanak, Orlan. Gapu ta nakitak ti kinagagetmo. Wen, madam. Talaga nga aggagetak. Ngamin, nasayaatkayo. Ket ikarik, ad-adda pay ti panaggagetko nga agtrabaho ditoy tapno maay-ayokayo. Ket maragsakanak iti dayta nga imbagam, Orlan. Ituloymo ti aggaget. Ta ti nagaget ken naanus, adayo ti maturongna. Kumustakayon ditoy balay, Nanang? Nasayaatkami met iti kabsatmo. Awan parikutmi. Ita la nga makitakayo a nakaisem, ay. Wen, anakko. Ngamin, naragsakak para kenka. Gapu ta idiayka balay da Don Mario nga agtrabtrabaho. Wen, Nanang. Naimbag la ketdin, ta ni Don Mario ti mismo a nangallukoy kadakami nga agtrabaho kadakuada. Pagyamanak dayta iti Dios, anakko. Isu nga agsingsingpetkan. Igaedmo ti agtrabaho. Gapu ta nasayaatda nga amo. Wen, Nanang. Ket saanmo koman a sublian ti sigud a trabahom, anakko, ta maisagmakka laeng. Ikarik, Nanang. Kanayonkami a madandanagan ken ni Vivian gapu kenka, nga amangan no iti maysa nga aldaw ket addan dakes a napasamak kenka, anakko. Nga amangan no addakan iti pagbaludan. Nanang. Isu a tallikudamon ti dakes nga aramid, anakko, ket agbalbaliwkan. Dika agdanag, Manong. Igaedko ti agadal. Nangruna ta da Madam Rita ti agbayad iti matrikulak. Tulongda kano iti panagadalko. Nasayaat no kasta. Ket pagyamanantayo dayta. Ken sabali pay ti sueldok a no innak aglaba idiay balayda. Nagsayaatda la unay. Igaedko ti agadal, Manong. Nangruna, ket adda sidadaan a mangtulong kaniak. Nasayaat ti kasta a kapanunotam. Agadalka para iti nasayaat a masakbayam. Naimbag ta immayka, Manang Sharon. Ammom kadi? Adda pakilablabaak no iti Sabado. Imbagak metten kenka a dikan agbambannog pay. Apay, saan kadi nga umdas ti it-itedko nga allowance mo? Kayatka laeng a tulongan, Manang. Saan a bale, ta saankami met unay a mabannog, ta adda met washing machine. Ken ammom, Manang, ni Madam Rita kano ti makaammo iti matrikulak. Basta ikarik kano nga igaedko ti agadal. Madam Rita? Wen, Manang, ti amo ni Vivian a gayyemko. Baknangda ngamin, ken awan paggastusanda. Ania? Wen, Manang. Uray ni Vivian a gayyemko. Da Madam Rita ti tumulong kenkuana iti matrikulana. Siguradoka iti dayta? Amangan no ania met ti katukadna dayta a tulongda. Nasayaatda, Manang. No kayatmo, sumurotkanto kaniak inton Sabado, no adda wayam. Ta yam-ammoka kadakuada. Ken tapno mapaneknekam a nasayaat a tao da Madam Rita. Agpadakayon nga addaan iti lisensia iti panagmaneho. Awanen ti parikut. Agyamankami unay, sir. Agyamankami, sir. Ita, addan katulongak nga agdrive no kasta nga adda mision a papanak. Ania a mision, sir? Kaaduan a misionko ket ti mapan kadagiti lugar nga agkasapulan iti tulong. Kasta gayam, sir. Isu a nasayaat ta addakayo a dua. Tapno adda kaduak no kasta nga adda mision a papanak. Agyamankami iti panagtalekyo, sir. Nga uray ammoyo a dakeskami a tattao. Gapu ta ammok nga itultuloyyo ti panagbalbaliwyo. Wen, sir. Agbabawikamin kadagiti dakes nga aramidmi iti kallabes. Agtatakawkami idi, sir. Kinapudnona, kayatmi a serken toy balayyo. Wen, ammok dayta. Damo pay laeng a makitakayo, ket ammokon nga agtatakawkayo. Sir? Ngem nasayaat latta ti Dios, kunak manen. Gapu ta ita, ket nagbalbaliwkayon. Agbabbabawikamin iti kinadakesmi, sir. Nasayaat la unay. Ket ita, ilintegyon ti dalanyo. Kasta ti aramidenmi, sir. Ket agyamankami kadakayo, ta dakayo ti nangtulong kadakami. Wen, sir. Agyamankami unay kadakayo. Ket dikay agdanag, sir. Ta saankamin a kas iti sigud. Sabalikami itan, sir. Saankamin nga agtatakaw a kas iti sigud. Nakaamiriskamin, sir. Maragsakanak para kadakayo. Vivian, anak, kumusta ti panagadalmo? Nasayaat met, nanang. Ad-adda nga igaedko ti agadal. Nangruna pay ta adda tumulong kaniak. Wen, anak, dimo sayangen dayta a bendision kenka. Wen, nanang. Ay, kasla adda naparut a siit iti pusok, anakko. Ania? Nabang-aranak iti husto, ken naragsakak. Kamaudiananna, mariknak met laengen ti kastoy. Saanakon nga agparikut ken agdandanag iti husto. Naimbag ti Dios, nanang. Wen, anakko, naimbag ti Dios. Sige, aglabakayo manen. Ket ammoyo kadi, magustuak ti labayo. Nadalus ken nabanglo. Kayatna a sawen, nalaingkayo nga aglaba. Nadalus ti trabahoyo. Ket saanak a nagbiddut a tumulong kadakayo, gapu ta napunnokayo iti trabahoyo. Agyamankami, madam. Saysayaatenmi ti trabahomi, madam. Gapu ta dimi kayat a maikkat ti panagtalekyo kadakami. Nangruna pay ket nakasaysayaatkayo, madam. Wen ngarud, madam. Saan a mamati ni manangko a tulongandak iti panagadalko. Isu a kayatna nga umayto sumarungkar kadakayo. Ta penkenna no pudno ti imbagak. Wen, Arlene, ayabamto ni manangmo. Kayatko met a maam-ammo. Wen gayam, malagipko, kasangay ni Mario inton umay a lawas. Apag-isu, mangangaytayo iti bassit a party. Agyamanak, madam. Ala, aglabakayo, ket agmeriendakayo latta inton mabisinkayo. Siakon ti makaammo nga agluto iti pangaldawantayo. Tumulongkaminto lattan nga agluto, madam. Nalaingak nga agluto. Uray siak, madam. Nalaingak met nga agluto. O, sige. No dayta ti kunayo. Magustuak ti lutoyo. Awan makunak kadakayo a dua. Ad-adda a maay-ayoak kadakayo. Gapu ta nalaingkayo nga agluto. Ket kayatko nga inton kasangay ni Mario, dakayo ti kaduak nga agluto. Wen, madam. Wen, madam. Nasayaat la unay, ta nalaingkayo nga agluto. Dayta ti maysa a paglaingak, madam. Uray siak, madam. Kanayonnak idi nga isuro daydi nanangko. Idi ubingak pay laeng. Ket agingga ita, saanko a nalipatan dagiti insurona. Oh, nalaing ti inam nga agluto no kasta. Wen, madam. Oh, ala, mangantayon, ket aglalanglangtayo a tallo. Rimmuar ti asawak a kaduana da Orlan ken Diego para iti mision. Mision, madam? Wen, adda mapanda tulongan. Talaga gayam a managtulongkayo, madam. Mario, kasangaymo inton bigat. Saanka kadi nga agselebrar? Umdas kaniakon ti agkararag ken agyaman iti Dios, gapu ta dimteng manen ti kasangayko. Napanunotko a nasaysayaat no agselebrartayo. Ken apag-isu nga umay ti kabsat ni Arlene. Awisenta amin ida. Ti pamilia ni Diego, ti pamilia da Orlan, ti pamilia ni Arlene, ken dagiti dadduma pay a katulonganta. Iti kasta, isuda ti kaduata nga agselebrar. Sige, makaammoka, Rita. Kasaritak ida. Ket da Arlene ken Vivian ti kaduak nga agluto. Oh, nalaing gayam dagidiay nga agluto. Bilibak kadakuada. Ala a, kasta ngarud ti aramidentayo. Awan ti makunak iti dayta, Rita. Inawagannak ni Madam Rita. Kasangay gayam ni Sir Mario inton Sabado. Ket data kano ti kaduana nga agluto. Wen, Arlene, kasta met ti inyawagna kaniak. Sige a. Kunana nga awisek ni manangko tapno maam-ammona. Wen a, awisem tapno agaammotayo amin. Nasayaat met. Bareng agam-ammoda ken ni manongko, ket agginnustoda. Mayat ngarud a no kasta. Ania ngay ti ammota no agginnusto da manongko ken manangmo? Asino diay kinasaritam iti cellphone mo? Ni kadi Mister Bad? Dimon awagan iti Mister Bad. Orlan, kunam lattan kenkuana. O, sige. Ket ag-date kayo kadi? Saan nga isu ti kinasaritak iti cellphone ko, no di ket ni adingko. O, apay, adda parikutna? Kayatna kano a makasarita diay amongna a tumulong kenkuana iti matrikulana. Oh, talaga? Ay na, naimbag man ta adda tumulong iti matrikulana. Adda pay la gayam kasta a tao ita, ania? Wen met, friend. Adda latta met dagiti nasasayaat a tattao. Isu a kuyogek ni Eileen inton agsapat, ta mapankami iti ayan ti amona. Sige, friend. Nagasat ti kabsatmo, ta adda sidadaan a tumulong kenkuana. Ngem saan la nga siak ti mapan. Sumurotka met tapno adda kaduak. Diak kayat a duakami laeng iti kabsatko a sumango kadagidi a baknang. Ken maysa, kasangay kano ti Don nga amoda. Isu nga ad-adda a mabainak. Ket kayatko a kuyogennakto. O sige, kuyogankayo. Agyamanak, ha? Ni, orasen a sumabakak idiay entablado. O sige, agsaganaakon, friend. O sige, kay maskaram, ha? Amangan no malipatam. Oh, adda ita. Nakalutotayon. Wen, madam. Agidasartayon, madam. Wen. Nakasaganan ti lamisaan iti paraanganyo, madam. Inikkakon iti ap-apna. O sige, nasayaat la unay, Vivian. Ala ngarud, isaganatayon dagiti taraon. Adda ita, nakasaganan ti letson, Orlan. Natadtadtan. Madamdama pay, umayen dagiti sangaili da madam. Datayo la kano met ti agsasango. Ha? Sobra unay ti taraon. Ngem umayto siguro dagiti kaarruba, a? Nalabit a kasta. Ala, aramidenta pay dagiti nasken nga aramidenta. Sakbay a mangrugi ti party. Wen, Orlan. Sayang. No mabalin la koma nga imbitaren da Sharon ken Emma. Wen, ngem nakababain met. Wen ngarud. Ngem padasek man nga ibaga ken ni Madam. Bareng kayatna nga imbitarak da Emma ken Sharon. Dumar-ay ngata da Sharon ken Emma iti kasangay ni Don Mario. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti maudi a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ngata no ibagak ken ni Madam ta awisek da Emma ken Sharon? Saan ngata a nakababain? Padasek laeng a. Ania, nakasagana gayam ti letson? Sir, mabalin kadi nga awisenmi tay dua a gagayyemmi? Duada laeng, sir. Awan parikut, Diego. Sige. Awisenyo ida. Wen, sir. Agyamankami unay. Sorry, Diego. Ngamin, adda met papananmi ita ken ni Sharon. Ket importante la unay. Isu a sorry, ha, no dika mapatgan. Sige. Awan parikut, Emma. Next time to la ngaruden. Sorry, ha. Wen, awan aniamanna. Ala ngarud, kasta pay. Agan-annadkayo a kanayon ken ni Sharon. Wen, Diego. Ala ngarud, kasta pay. Bye. Bye, Diego. Oh, ania ti kuna ni Diego? Aw-awisennata iti kasangay ti amoda, ngem imbagak a saanta a makapan, ta importante ti papananta ita. Ngem mabalin met a mapanka latta. Ay, saan a. Imbagak met kenka a kuyoganka. Ala ngarud, no nakasaganakan, rumuartan. Wen, Sharon. Nay, sika gayam dayta dimsaag itay iti jeep, kabsat. Papanam? Dita balay ti amo dagiti annakko. Sika, taga ditoyka kadi? Ta apay nga addaka ditoy? Dumar-ayak met iti kasangay ti amo ti anakko. Aya, no kasta, agpadata a kasangay ti dar-ayanta. Dayta man dakkel a balay ti papanak, kabsat. Ayanna? Dayta ni, dayta dakkel a balay. Ha? Ay, agurayka. Ket dayta met a number ti balay ti papanak. Kasangay kano ti noon nga amo ti anakko. Ket nasken kano a dumar-ayak, ta kayatnak a makita dagiti amona. Ha? Kasta? Di umayka ngaruden, ta sumrektan. Nasayaat ta immaykayo, nanang. Yam-ammok ni Diego a gayyemko. Kumustakan, Diego? Nasayaat met, nana. Ay, wen gayam. Isu ni tatangko. Naawis met ditoy. No kasta, dakayo nga annakmi ket aggayyemkayo? Wen, nana. Ni, kitaem man nga agpayso ti pannakairanranana. Ta agam-ammokami met ken ni tatangmo. Maragsakanak, ta aggayyemkayo gayam iti anak ni kabsatmi, May. Ala, umaykayo, tata, nanang. Umaykayo ta agtugawkayo. Urayentayo a rummuar da Madam Rita ken Sir Mario. Oh, nasayaat ta immaykayo, kakabsat. Pagyamananmi ta dimmar-aykayo ita a kasangayko. Wen, madam, sir, dimi namnamaen nga agkitakami ken ni kabsatmi May ditoy balayyo. Diak namnamaen a ti anakko ken ti anakna ket aggayyem, sir, ma'am. Dimi namnamaen nga agam-ammoda. Ay, ket nasayaat ngarud no kasta. Tapno agaammotayo amin. Makitami a nasayaat a babbaro da Orlan ken Diego. Nupay kunada a sigud a dakes ti aramidda. Imbilangmi latta ida a kameng ti pamiliami. Ket makitami met ti panagbalbaliwda. Isu a nakaragragsakak, madam. Agyamanak iti Dios. Pagyamananmi, madam, sir. Ta dakayo ti nagbalin nga amoda. Naimbag unay ti Dios, ta dinengngegna ti karkararagmi ken ni kabsatmi May. Nasayaat unay ti Dios, kakabsat. Saan nga agbaliw ti ayatna. No kasta, kabsatmo ni Arlene, Sharon? Wen, Orlan. Ket kabsatko met ni Manong Orlan, Manang. Husto diay kunata a dua, Vivian. Agbagayda manongmo ken manangko. Wen nga agpayso. Husto kayo, agbagayda a dua. Ket no agayan-ayatda? Ania? Pudno kadi, Manong? Manang, agayan-ayatkayo iti kabsat ni Vivian? Siakon ti sumungbat. Wen, agayan-ayatkami. Ayos! Ayos! Madam Rita, siak tay kabsat ni Arlene. Agyamanak kadakayo, gapu ta tulonganyo kano ti kabsatko iti panagadalna. Wen, balasangko. Makitak ngamin a nagaget ken nasingpet ni Arlene, a kas ken ni Vivian a gayyemna. No kasta, agyamanak ngarud. Nasayaatkayo unay, madam. Nagsaritakamin iti asawak. Ket inayonmi ni Arlene iti listaan dagiti estudiante nga agkasapulan iti tulongmi. Pagyamanak unay, madam. No kasta, Mabalinko ngaruden ti agikkat iti sigud a trabahok. Ket mangsapulak iti mas disente. Oh, apay, ania ti trabahom, balasangko? Mannala iti club, madam. Ania? Idiay ngamin club, nabibiit a sumrek kaniak ti kuarta. Ngamin, adda latta dagiti lallaki a mangted kaniak iti kuarta. Ha? Saankami nga agpapairuar ken ni Emma, madam. Ngem, makuna a saan a nasayaat ti panggedanmi. Oh, kasta gayam. Kayatko a makalpas ti kabsatko iti panagadalna, tapno nasaysayaat ti masakbayanna. Dayta ti gapuna a nagtalinaedak idiay club. O ala, balasangko. Kitaek no ania ti maitulongko kenka. Amangan no mabalintayo ti manglukat iti kantina. Ha? Wenno pagtagilakuan a dakayo ti mangimaton. Diak ninamnama a ditoy gayam ti pangawisam kadakami ken ni Sharon, Diego. Wen, Emma. Ket diak met ninamnama a ditoy gayam ti kunam a dar-ayanyo a party. Ti amo ni Arlene, isu met gayam ti amoyo. Hustoka. Nagsayaaten a pannakairanranana. Ammom kadi, Emma. Nakasaysayaat da Madam Rita ken Sir Mario. Gapu kadakuada, nakaamiriskami ken ni Orlan. Ket talaga a nagbalbaliwkami. Nasayaat nga unay. Dakes ti aramidmi. Ta agtatakawkami. Holdaper. Ken ania pay dita a dakes a pagkuartaan. Ngem, pagyamananmi ta adda da Sir ken Madam nga isuda ti nangipamatmat a dakes ti aramidmi. Adda ti makuna a panagbabawi, Diego. Ket dakayo ngay, awan kadi ti panggepyo nga agikkat iti club? Mabalin siguro a pumanawkami idiay club. Basta adda sigurado a panggedanmi. Ngamin, narigat ti awan panggedanna. Ta kas kaniak, siak ti namnamaen da nanang ken tatangko. Wen, Emma, padasentayo ti agtitinnulong para iti masakbayantayo. Planok ti agkiddaw iti tulong kada Don Mario ken Doña Rita para kadakayo ken ni Emma, Sharon. Ta kayatko koma a pumanawkayon iti club. Diak kayat nga agtalinaedkayo idiay. Saankan nga agparikut iti dayta. Gapu ta sidadaan a tumulong ni Madam Rita. Mangipatakderda kano iti pagtagilakuan nga imatonanmi ken ni Emma tapno pumanawkamin idiay club. Uy, nasayaat ngarud no kasta, Sharon. Ammom kadi a nakaragragsakak ita, Orlan? Uray siak. Nakaragragsakak gapu ta naam-ammoka. Ket nagbalin a kaayan-ayatka. Naragsakak gapu ta nagbalbaliwkayon ken ni Diego. Naammoak ti amin maipapan kadakayo. Ngem iti likudan dayta, inayatka latta. Ta ammok nga iti maysa nga aldaw, ket makaamiriska, ken agbalbaliwka. Nagbabawiakon ti amin a dakes nga aramidko idi. Isu nga ita, mangabaruanantayo para iti nasayaat a masakbayantayo. Agyamanak kadakayo amin, kakabsat, ta dimmar-aykayo ita a kasangayko. Ket danggayandak nga agragsak ken agyaman iti Dios Apo, ta nadanonko daytoy a tawenko. Ket sapay la koma ta ipaayannak pay iti at-atiddog a panagbiag. Naragsak a panagkasangaymo, sir. Naragsak a panagkasangaymo, Sir Mario. Sapay la koma ta ipaayannaka ti Dios iti at-atiddog pay a biag. Tapno itultuloymo ti tumulong iti agkasapulan iti tulongmo. Agyamanak iti dayta a naibagam, Orlan. Happy birthday, Sir Mario! Agyamanak unay kadakayo. Ala ngarud, intay pagsasanguan dagiti naisagana para iti daytoy a kasangayko. Agpakadakami ngaruden, madam, sir. Uray siak, agpakadaak metten, sir, madam. Sige, ket agyamanak iti idadar-ayyo. Agyamankami iti idadar-ayyo. Ket kayatko a sumarungkarkayo latta ditoy balay. Pagyamananmi no kasta, madam. Pagyamananmi manen, ta dakayo ti nagbalin nga amo da Orlan ken Diego. Sir, madam. Ituloytayo nga ikararag ti agtultuloy a panagbalbaliwda. Nagbabawiandan ti napalabas. Isu nga ita, nalintegen ti dalan nga ayanda. Pagyamananmi unay dayta, madam. Agyamankami unay iti Dios. Naitulodkan ditoy dagusyo, Sharon. Agyamanak, Orlan. Da Diego ken Emma, napanda nag-date. Nasayaat met, ta duduata ditoy dagusmo. Tapno makapagsaritata nga awan ti makasinga. Orlan. Agyamanak manen, ta dimo kitkitaen ti napalabasko. Ket inayatnak latta, Sharon. Adda ti makuna a panagbabawi, Orlan. Nangnamnamaak nga iti maysa nga aldaw, ket pagbabawiam dagiti dakes nga aramidmo idi. Ket pagyamanak, ta dimteng dayta a gundaway. Naamirisko nga adayo gayam a naragragsak ti panagbiag no pasig a nasayaat ti aramid. Isu nga ita, saanakon nga agaramid iti dakes, ket pinagbabawiakon ti napalabas. Nasayaat no kasta, Orlan. Agyamanak met, ta uray maysaak laeng a mannala, ket saanka a nadismaya. Inayatnak latta. Wen, Sharon, ay-ayatenka. Ket iti panagbabawik ken ti panagbalbaliwko, para kenka ken iti pamiliak. Baliwantayo ti mangrugi. Orlan. Sharon. Ne, inarakopnak metten, Orlan. Gapu ta naragsakak. Ket bay-annak laeng a siaarakop kenka. Kabayatan ti panagsaritata. Orlan. Ay-ayatenka, Sharon. Ay-ayatenka met, Orlan. Agtinnulongta para iti nasayaat a masakbayanta ken ti agbalinto a pamiliata. Dika man maipaayan iti naraniag a panagbiag, ngem ikarik, maipaayanka iti naragsak a pamilia. Wen, Orlan, agtinnulongta para iti nasayaat a masakbayan ti agbalinto a pamiliata. Ne, kabsat, sika gayam dayta. Itaka a nakiwisa? Wen, kabsat Mimay, ta saanak a nakaumay idi agsapa. Ay na, agpadata gayam. Adda madlawko kenka, kabsat. Kasla nakalawlawag ti rupam, a. Gapu ngata a ta saanakon nga agdandanag, naragsakakon, kabsat. Wen, agpadata, kabsat Mimay. Saanak metten nga agdandanag. Ngamin, nagbalbaliwen ni Diego nga anakko. Uray ni Orlan. Ay, agyamanta iti Dios, kabsat. Ta nabang-aranta met laengen. Wen, kabsat. Ngem ti parikutko ita, ket no sadino ti pangalaak iti adu a baboy a maparte inton agkallaysa ni Diego. Ah, agkallaysa? Ket no inyam-ammona kaniak tay kaayan-ayatna, ni Emma, napintas met a balasang sika. Diak namnamaen a makanobia ni Diego iti napintas a dayag. Wen, kabsat, uray ni Orlan, inyam-ammona met kaniak ti nobiana. Napintas met laeng. Sharon ti naganna. Kabsatna gayam ni Arlene a gayyem ni Vivian nga anakko. Kamaudiananna, addanton manugangko. Uray siak, addanton manugangko. Ay na. Ket addanto metten apok nga ay-aywanak. Ay, ket uray siak, a. Maaddaanakto met iti apo a nataer a kas kaniak. Uray siak, a, kabsat. Maaddaanakto met iti apo a napintas a kas kaniak. Nakaragragsakak. Ta adu ti napaglakuanmi ita ditoy puestomi ken ni Sharon. Madlaw a naragsakka, a. Pagyamananmi iti Dios, ta adda da Madam Rita a nangtulong kadakami. Wen, managtulongda. Isu a saantayo a sayangen dayta. Igaedtayo ketdi ti agtrabaho. Ta datayo met laeng ti agsayaat. Kumustakayon? Addakayo gayam ditoy puesto dagiti babbalasang, Orlan, Diego. Wen, sir. Sinarungkaranmi ida. Wen aya, kayatyon ti agkallaysa? Aggidda nakallaysa ti maangay no kaskasano. Sir, agurnongkami pay para iti dayta a banag. Awan parikut iti dayta. Siakon ti makaammo iti gastos. Sir? Wen, nangruna ta maymaysatayon a pamilia. Inyarigkayon nga annak. Ngem, sir. Agkallaysakayon tapno makitami pay dagiti agbalin nga appokomi. Nakasaysayaatkayo a tao, sir. Subadanmi ti kinasayaatyo kadakami, sir. Addakami latta iti sibayyo. Ket dakami ti mangaywan kadakayo ken ni Madam, agingga iti panagkapsutyo. Maragsakanak a makangngeg iti dayta a naibagam, Orlan. Ket agyamanak iti Dios no kasta. Ket ala, agsaganakayon, ta double wedding ti maangay. Sir? Sir? Wen, Sharon, Emma, dakamin ti makaammo iti gastos para iti kallaysayo. Nasayaat la unay ti Dios kadagiti kas kadakami a napudno iti panagbabawina, sir. Wen, Sharon, no napudno ti panagbabawim ket sidadaanka nga agbalbaliw, bendisionannaka ti Dios. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panagbabawi, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.